Karbi Anglong rat an, aphrangsi All India 24x7 News aphan kachinghon pen kelangver do-an rat atum aphan, nangtum aphan kero pilo. Lasi non bikhekoi neli non karjap kedo adim lake konat loma pulote neli Duarbagori lakha 26 a constituency angkang along, athe ke dak cultural complex mate KCS atirikam ahem alongsi non neli dolo. Labangso adim jasemet neli non kedo nangkok alamthe ke lahelo, pini Bharat Janata Party mate BJP sorkar pen athe ke keduk kelak det arat atum aphan ration card keron pon. Labangso ration card ke monit atum, bikhekoi atum kachini kenangsot, ration card along ke athe ke lo kachari osomar pen chenglok, lapen dokan daru pen chenglok, lapen keso kachelang pen chenglok, kadokave sitame akenangsot non abangke ke-en pon dolo. Lasi labangso aphuthak non abangke ilitum dak Duarbagori VDC chairman sir Koi Rongphar ke hai dak nangle-etlo, alangtum pensi pini pi pajir ponpo. Lasi pini amuluk an chetong ma nangtum la non amat ke pi ponpelang, lasi kanghong prong atum aphan neli nangtum aphan paklang ponlang. Nanglitum nanglang non, pini lake Duarbagori lakha 26 a constituency along mate jasemet dak Dolamara alongsi non abangke pini ration card keron aphansi chesik ponlo. Lasi labangso kachesik along athe ke ke-ongdung nanglitum theklonglo lapu la so-arlo atum mate ini atum aphan nangtum theklonglo. Lapen family, dak family doreplo, kadokave nangtum theklonglo, chetong daplo, non nangchetong daplo. Lasi bikhekoi atum la ration card ake pirthe ilitum akenangsot neilo, lasi alangtum aphan, nangtum aphan neli paklang pon ke lahelo. Nanglitum la kadokave theklonglo, la ini atum alangtum ke ration card ke-en unsi vanglo. Tangte alangtum aphan la ration card kelongpo dokdoklo, lasi mo longlo tangte alangtum aphan, alangtum ko-an sining arong ma labangso aphuthak kami nangtum aphan arju ponpo, lasi pini nangtum aphan kepaklang ke lahelo. Dak kedo kadokave arat do-an lake dak Karbi det lapu kali, dak Adivasi do, lapen Karbi dolo, lapen dak Nepali dolo, lapen kaprek kaprek ajati tame dolo. Tangte mo VDC pen alamthe le puthot mo arju pon. Aphrangsi kardom pajirlo. Pini nelitum ladak ration card nelitum akejoi pen ron ponlo. Athe ladak keduk kelak arat atum penang an kecho kejun lahai avar asai kave pen ajok monit atum ajahak atum longle phelang kave, sai chuti kethekthe, jolason amonit atum penang an do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kejapon abang Team Karbi Anglong a leader mate Doctor Tuliram Ronghang CEM sir, alangli kemathapon ateng keduk kelak arat atum ration card long-et nangji pu labangso alam pen ajoksi pini Karbi Anglong adang tok anu along anta laso ration card pale ponlo. Lasi lasonsi dak nelitum Duarbagori along sitame Karbi Anglong Autonomous Council EM mate local MAC Sir Richard Tokbi, alangli ta laso along alangli ta penang an ardi nangpidunsi alangli pen kabor-i pen ajoksi dak Duarbagori ta ke-ongdung amonit atum aphan nelitum ration card pini pipon longlo. Laso ration card ke non ke penang an ale do, athe ladak number one abangke ilitum abangke la sang kejoi pen longpo, inut along pen linpho longpo, bangkep lo ta linpho kep jolason amonit ahisap ateng pensi akejoi longpo. Lapen second abangke laso ration card dolo pulo tangte non Orunodoi ta longponpo. Athe Orunodoi non akimi ke kepiponji abangke lake Orunodoi ration card ave te Orunodoi piponpe. Athe kopipon ma, kedamtang Orunodoi piponlo ladak abangke BPL, mane keduk kelak atum angthek thangta avedetlo. Lapen ajoksi keplang keplang atumsi Orunodoi ta enredetlo. Laso apotsi non ke serang ration card kepi mane lake BPL lo, asin lo. Laso apotsi ta ration card komat ma kedo latum aphansi non Orunodoi ta piponpo. Lapen kethom angdeng abangke laso ration card along si kechelang avar asai aphan Ayushman Bharat card pu isi a-card do, laso card tame dak pensi longponpo. Athe la ningkan isi along lakh pho longji, lasi laso lakh pho Ayushman Bharat card labangso ration card ta, a-card ta, mane ration card dolo pulote daksi include un-edetpo. Lasi lason thaksi ration card dolo pulote penang an osomar admission ta, penang an admission avar asai along, lapen do laso ration card pen he. Lahai henlo. Oh, kejoi pen lo dak ke, nelitum ke sekai sita hangponpelo. La patta nelitum so tanglarlo. Oh, nelitum non tanglaplo non, nelitum don AR office pen nelitum vanpo. Anke nelitum la within January angbong nelitum ronponlappo.